Ngolu silo ako kangkangkul gírakku. Ngolu édík léngkan nama namdém silo léngkankupé émna nolum ngo ako silo gírungku. Odokké silo minister buyém dak, Hemanta mama bu. Nolu appíngé lubilang mistake o mapé. Anjali Doley channel hém. Nolu appíngé lubilang. Tani pura silo gírung, minister gíyém nai son pura tani gírung. Ai bago. Silo appíngé. Ngolu sin gídung. Ngoluk bago buin gírung. Silo aina aina tani ríksuboyém na. Nolu appíngé lubilang. Minister ém silo kapai Hemanta mama ma. Nolu mistake yok dei. Ngolu ka garu bo sopé. Ai. Lendun ta ela ka jumoli ara. Ka kangkítoka. Ngolu édík léngkan nato maje silo ako léngkankupé émna nolum gídung ngo. Silo Hemanta mama buyém natu taniya, taniya. Pura taniya. Kala kamam lama merang bai dulu. Kalu to. Nolum okko kom léngkanto maje silo ako ngo punor léngkanyeku. Mistake o mapé, Anjali Doley channel hém nolu kalulang. Kano Hojai sak, Hojai tak, ané ruisé, Youth Festival émna. Kato, Bogibeel dolong dé. Bogibeel dolong dé, ané ruyar so patidung. Mising kuam hin molukta, ngolu Mising tani émna na. Dukka pokang andagi. Supak ngolu okai hop gapam neilu. Stage sopé. Édík tani gíruji, kalu to. Nana rokom tani gírung, Sodiya bokké Buroli bokké. Mote mote lok taniyé. Kangkan kangkan mímbíré. Alu to. Léngkan bildung ngo. Ba. Gípíng yé baba stage sopé. Taniyé pura gírung silo. Kato édík tani gíruji. Kala kangam lama. Édík Mising tani duji Sodiya tokké Buroli bokpé. Mising tani gírung. Kalu to. Ngolu pa stage sopé ganggel nom nolum léngkan bildung ngo. উদযাপিত উৎসৱসমূহে সামাজিক সুন্দৰতা আৰু আধ্যাত্মিক চেতনাৰ শক্তিশালী ধাৰা প্ৰবাহিত কৰি আহিছে। Ali Aye Lígang, পংৰাগ আদি উৎসৱ পালনৰ অন্তৰালত ভূমিৰ উৰ্বৰতা বৃদ্ধি আৰু পৃথিৱীখনক শস্য সম্ভৱা কৰি তোলাৰ প্ৰয়াস অন্তৰ্নিহিত হৈ আছে। জনগোষ্ঠীটোৰ লোক সাহিত্য, লোকবাদ্য, লোক সাধু, লোককথা, লোককলাৰ মাজেৰেও প্ৰাচীন সাংস্কৃতিক পৰম্পৰাৰ চহকী প্ৰতিফলন দেখিবলৈ পোৱা যায়। এই সম্পৰ্কত অসমৰ জনজাতি আৰু সংস্কৃতি গ্ৰন্থত সংগীতৰ মাধ্যমেৰে কিদৰে কৃষ্ণ ভক্তিৰ সোঁত প্ৰবাহিত আছিল, সেই কথা উল্লেখ আছে। মিচিংসকলে এক সুকীয়া ৰূপেৰে আধ্যাত্মিক জীৱন পালন কৰি আহিছে। এই জনগোষ্ঠীৰ লোকসকলে কোনো দেৱতা বা দেৱীক পূজা নকৰে। উপাস্য শক্তিৰূপে দংনি পংল, উপৰি পুৰুষ, কীট পতংগ আদি সকলোৰে নাম সকাম নিকামত স্মৰণ কৰে। কিন্তু তেওঁলোকে প্ৰশস্তি নাগায়, বৰঞ্চ সকলোকে সাক্ষীৰূপে থাকিবলৈহে স্মৰণ কৰে। মিচিংসকলৰ প্ৰতিটো মাংগলিক কাৰ্যতে দংনি পলক সাক্ষীৰূপে থাকিবৰ কাৰণে নিবেদন কৰে। আনকি শপত লোৱাৰ সময়তো দংনি পলৰ নাম লয়। মিচিংসকলৰ ধৰ্ম বিশ্বাসৰ পৰম্পৰা বিৱৰ্তন তত্ত্বৰ আধাৰত প্ৰতিষ্ঠিত। পাহাৰ এৰি ভৈয়ামলৈ প্ৰব্ৰজন কৰাৰ পিছত মিচিংসকল নৱবৈষ্ণৱ আন্দোলনৰ দ্বাৰাও প্ৰভাৱিত হৈছিল। এনে এক চহকী ঐতিহ্য আৰু লোককৃষ্টিৰ অধিকাৰী মিচিং জনগোষ্ঠীৰ শৈক্ষিক, ভাষা, সাহিত্য, আৰ্থ সামাজিক তথা সামাজিক উত্তৰণৰ লগতে সাংস্কৃতিক চেতনাবোধ শক্তিশালী কৰি অহাত TMPK অন্যতম মুখ্য ভূমিকা লৈ আহিছে। দায়িত্বশীল আৰু গৌৰৱান্বিত মিচিং জাতিৰ পুনৰ উত্থান আৰু মিচিং জনজাতিকে ধৰি অন্যান্য ভৈয়াম জনজাতিৰ গৌৰৱময় অগ্ৰগামী যাত্ৰাত TMPKৰ জন্ম আছিল এক ঐতিহাসিক আৰু যুগান্তৰকাৰী পদক্ষেপ। মেদিনী মোহন দলে, সোণাধৰ পাতিল, কুমচং পাংগিং, মধুৰাম পেগু, দেৱেন পেগুৰ দৰে উদ্যমী মিচিং যুৱকৰ প্ৰচেষ্টাত 1971 চনৰ 16 আৰু 17 অক্টোবৰত অসম অৰুণাচল সীমান্তৰ জোনাইত অনুষ্ঠিত এক সভাত অসম নেফা মিচিং ছাত্ৰ সন্থা গঠন হৈছিল। Hémílo gas sém léngkanna toma pilsin léngkandungku ngo. Kato next video ho. Kangkano hojai tai. Hi. Pura kangkano hojai tai. Ngolu dédé kato maji sil kangkapkupé émna ngolu gídung ngolu nolum léngkankupé émna. Kangkano hojai ta. Usono kídídé. Kato. Mane goru koi nenka. Goru sin alé ahong ko dung émda. Goru sé alé tinta ong ko dung émda. Ngo kinma upa ngoluk jungoli lubila pak kadung. Alé dé tinta ong ko dung. Alé tinta ong ko kaném noluk gorum kangkítak lang sokpak video sokpak kabeya. Édé ektangko, akondé dutangko. Tinténgya, gorum sino, Youth Festival ho bomta appíng Mising réngam kaipé émna. Nolu inul kangkímanggom ho video hok jote kato. Jumoni kusere émda. Ém asil jumulai ako turakko émda. Télémpé irakku. আৰু ওখ হ'বনে? এইটো লাহে লাহে ইমান ডাঙৰ হৈ যাব। 4 বছৰ থাকিব। 4 বছৰ থাকিব? গামলাত আকৌ মাটি দিব। এইটো 3 ফিট কা ডাঙৰ হৈ যাব, লাইফ টাইম থাকিব মাটি দিলে। এইটো বেয়াই নহ'ব, এইটো অমৰ গাছ, মৰি নাযায়। মৰি নাযায় মানে। মাটি দিব নালাগে, এনেকে থ'ব লাগে গিলাচত। এইটো মাটি দিব লাগে দাদা, এইটো ৰাতি পানী পাব না, এনেকা হৈ যাব, এইটো এনেকা গ্ৰীণ হৈ যাব। এইটো গিলাচে বটলে ৰাখি দিব, চাহে গামলাত আকৌ মাটি দি দিব। এইটো লাহে লাহে পুৰে 3 বছৰ, 4 বছৰ আৰু uddam da, oroksin. Jumoni kusere. Nana rokom am hojai tung, kato. Ampé, jokko koi am hon. Burmur sém da hai. Bilai, alu gutiya. Hin bojar ko dung. Piro, piro émda iyélém bulu. Piro, koko émdu. Kursi ya? Kursi ya? Kunsi, kunsi. Oh, kunsi, kunsi. Donyi Polo style lok hukum sém bonai tu. Roko ko lokko duri ngo, léngkanna du eno kali bila. Kangkando hukum sém bonai tu. Donyi Polo style lo. Murong gor bonai tu. Kangkando. Kangkando bonai tu na. Bonai na hin ngo thank you émdu bona. Mising takam pura muddi koden ngolu Mising a. Aipé mangkam so ham kingsok guna pura kumdung ngo. Motor motor lokké kosto kosto guru. Ekai apiném dopa manggom. Tungko dakkolo problem daggom. Moin motor sula. Pura Mising aja hampa hot dung. Kala. Orok sém kato, hampa olen liktung, songo sé. Ole dolphin é. Bole ekko, Mising tani ego oran egam sini liktung. Songo ha pita, pita pangna ngoko ni likla tu. Porok lang kato, kaina pita pangna roko porok kili lala tu. Ngolu Mising ukumém kangkano hojai lala tu. Ngolu Mising ukum jen hampe idamna kangkano ko. Kangkano ko. Ngolu ingkai ne porok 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 ko. Ngolu poka ukum manggo Mising ukum tu dadik kangkan dak je kato. Iman dhuniya sangghor bonaise. Mising চাংঘৰ। Kanpuliyé, konggéyé, takam dulu. Taiyé né, tatkítang no. Ngoluk oinu culture lokké sin, ngokkai mibu galuké. Ngoluk Mising lokké ma, Boru, Kosari, appíngém payé ho. Aina aina egi sin payé. Gari toyar dung ngolu gídakkubo. Odokké nolu appíngé silok video dém kalíng ngolu sudah mulai like, comment, subscribe dém itpano sumapé bibito bopé na ngoluk Mising. Aya mínsula Mising tani appí dé. Odokké lubito bopé. Hai da, appíng kawi da. Ngolu kin ngam. Super hit do bai million do karan da. Appí akhir pé bito pé na ngolu gídakkubo dé silo rok yumai ka kang baru. Kosto pura ngolu silo nolum okaila go gola lengkana appí dém nolu like dém subscribe dém ipana ma bibito bopé na. To golo pé ngo video sém kumbahu gela. Ma boru bo bye bye. Gari bangkumara. Ngolu gari toyar dung pai kubo. Bye bye.